lips to praise my phone. Yeah, but mi understand and mi see yuh situation, but don't mek it look worse. Don't come here, come long out yuh tongue and push up yuh face so close to di video. Okay? Yeah, okay. Back off di camera. Yeah. A so yuh mek? Or a something happen? How yuh looking like dat? Yeah. Huh? I'm asking you a question. I'm not getting it. A so yuh, so yuh, mi nuh know how fi ask yuh, but mi a ask yuh if a so yuh mek. I'm not understanding you. Huh? I'm not understanding you. You're not understand. Listen to me. I'm talking the same language. I'm asking you, how you stay like that? Yeah. Yeah. You have one arm. I see you. I see. Guys, yeah, the way you can see it is like that. Oh, thank you, Jesus. Thank you. Thank you, Father. Three gift, three gift, three gift. Thank you, Jesus. You are worthy, though, dear Lord. Ni ukweli. You are worthy. Thank you. Thank you, God. Guys, three gift. Guys, three gift. Help me to unlock the speed challenge. Help me to unlock the speed challenge. Three gift. Three gift, three gift. Two more, two more. My friend, come help me to unlock the challenge. Two more, two more, two more. My friend, two more, two gifts. Yeah, put gift, chat, put gift over there for him, please. Chat, put gift over there for him, please. Chat, everybody put gift over there. Water out fi come from my eye, bro. Chat, put gift. Chat, put gift for the young man. Yeah, I understand that now. Yeah, shake your head. You see, oh, just a while ago you seh you nah understand. Now yeah, shake your head. All of a sudden, mi a seh, put gift fi you. You come and shake. Oh, you understand that? Eh? Thank you. Oh, you understand that? You see you? You see you? You see you? You see it? Bravo. Scammer come in all different form. Scammers come in all different. Father God, forgive me. Send a gift triple, send a gift triple, send a gift triple, send a gift triple. The man just seh him nuh understand mi. Guys, welcome. Come and support me. Come and help me. Boss lady, come and help me. Let's do together, my friend, all of us. Everyone come and support me. Somebody seh he don't understand. You see, you are the next one weh just type that. So how him understand when mi seh everybody fi go put present? Him come.